Moien, mäin Numm ass Caroline a mir sinn haut am Natur a Geopark Mëllerdall a fir méi genau ze sinn am Erlebnispfad Wanterbaach Siweschlëff bei Bäerdref. Dëst Natura 2000 Gebitt zeechent sech aus duerch seng fantastesch Sandsteenlandschaften awer och duerch seng Vilfalt un Farnen a Mooser. Haut ginn ech iech eng Introduktioun an d'Makro an d'Proxyfotografie, also déi Welt vun deene klenge Saachen déi een net onbedéngt gesäit oder kuckt. Dofir wäerte mer haut mat engem Makroobjektiv schaffen. Et sinn déi eenzeg Lënsen, déi et fäerdeg bréngen, eng Eent-zu-eent-Vergréisserung ze maachen. Bei der Makrofotografie ass eis wichteg Astellung d'Blend. Mir wäerte probéiere mat enger offener Blend, dat heescht enger klenger F-Zuel ze schaffen, fir eise Sujet besser z'isoléieren an alles ronderëm onschaarf ze hunn. Sou brénge mer dat Ganzt besser zur Geltung. An der Makrofotografie konzentréiere mer eis op e klenge Beräich, dat heescht all Millimeter zielt. Andeems mer eis just e bëssen dréinen, kënne mer e komplett neit Bild kreéieren. Ech wäert iech elo un dësem Farn weisen, wéi vill puer Millimeter ausmaache kënnen. E weideren Tipp an der Makrofotografie ass et, sech éischtens e Sujet ze huelen, deen liicht am Schiet ass a géint d'Luucht ze fotograféieren, sou dass den Hannergrond méi hell ass an och d'Foto liicht iwwerzebeliichten. Sou kritt ee vill méi duuss a pastell Faarwen dran. Dat war et vu mir an eiser klenger Fotoserie aus den 3 Naturparken Uewersauer, Our a Mëllerdall. Ech ginn och dat ganzt Joer iwwer Fotoworkshoppen an den 3 Naturparken. Weider Informatiounen dozou an zu all den anere Veranstaltungen fannt der op naturpark.lu.